Haino hai pukhiro kwlwgwi thwikha bisi 4 umorni khoroksa chwrai. Thwinai chwraini mung Khushi Begum. Patimungni yagulo chwraino twlangjakha Unakoti Hangkor sak hamnogo. Patimung Kailasahar Bhagwan Nagar Gram Panchayat amchaini koktwma. Patimungno tei koktwmani bisingtwi sai mankha, Chasolo pukhrio kwlwgwi thwikha bisi 4 umorni khoroksa chwrai. Thwi thangnai chwraini mung Khushi Begum. Patimungno tei kokthumni bisingtwi sai mankha Zakir Hussain khoroksa malkhung sonai hwnwi. Asolo bo salbrumni hai kheno Zakir Hussain samungo thangjak tongmani koktwma. Aboni yagulono koktwma sogwikha bwsajwk kwmawi thangkha hwnwi. Koktwma manmani logi logino nogo phai bwsajwkno naitugna chengkha. Aboni yagulo nok ganani pukhrio kwlwkjak khe nukha bwsajwkno. Paithago Khushi Begumno twlangjakha Hangkor sak hamnogo, phiyaba sak hamnokni saknainirok Khushi Begumno thwikha hwnwi sakha. Patimungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi sogwikha police. আমার ভাই একটা লামিয়া পুজিয়া, ও আমার ভাইয়ে পাওর মধ্যে লাগছে, তাইকা এরপর উঠে জল। তোমাদের বাড়ি কোন জায়গায়? ভগবাননগর। কত নম্বর ওয়ার্ড? 3 নম্বর ওয়ার্ড। তোমার কি নাম? জাকির হোসেন। তোমার মেয়ে যে মারা গেছে, তার বয়স কত? 4 বছর। কি নাম? খুশি বেগম। মানে কিভাবে মারা গেছে তুমি জানো না? জলে পড়িয়া। যখন জলে পড়ছে তখন কি তুমি বাড়িতে আছলা? না। তোমারে কে খবর দিছে? আমার মা। তারপর তুমি বাড়িতে গেছো? হুম। তুমি নিজে খুঁজা বার করছো? কই পাইছিলা? জলের মধ্যে, জলের নিচে। পুকুরে? হুম। এই পুকুরটা কার? পুকুরটা আমরার মামাই আছইন, ওরা আমরার বাড়ির পাশে। হুম। এই পুকুরে কি এর আগেও তোমার এর আগেও আমার একটা মেয়ে মারা গেছে। কত বছর আগে? ওই 3 থেকে 4 বছর হইব বয়স। 3-4 বছর আগে তোমার মেয়ে ওই পুকুরেই মারা গেছে? ওই পুকুরেই মারা গেছে। তখন ওই মেয়েটার বয়স কত আছিল? 3 বছর হইব। কি মনে করো, কিভাবে মানে জলে গেল বা কে জলে নিল, তোমার কি সন্দেহ হইতাছে না কারোর উপর? Paithago mang kwthwini postmortem paimani yagulo nukhungni borokni yago yapharwi rwjakha. A patimungno rwgwi amchai phaikha talbidal swngmung. Tamoni hinkhe Zakir Hussainni tei khoroksa bwsajwkbo swkango twio kwlwgwino thwimani koktwma. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmung ongkhorjak tabuk police. Kailashaharni simi Uttom Debni kokthum, Chini Khorang.